Malɛ, malɛ. In dɔ̱ŋ mi ben Nhial Matɔr. Cɛ bɛ jäny ruac ɛlɔ̱ŋ. Bä kuɛn ɛ ka̱th tɔ̱tɔ̱. Tɔ dɔ̱ŋ bia kɛ liŋ lɛr. Thir mi thir ram mi ci ŋni jɔany gua kiɛ ram mi ci ŋni ŋa̱c ɣöö ta̱a̱ kä live. Nyin kä te la yɔt ni kä thi̱n. Kä ruacdä. Wek kɛ yɛn nɛy ti naath diaal kiɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Secondly, bä diël kä ji̱ Fangak ɛlɔ̱ŋ. Mi dɔ̱ŋ tɛm bä kulɔ la Nuɔ̱ɔ̱ri. Bä kulɔ nyɔm mi Nuɔ̱ɔ̱ri. Shabab Fangak kiɛ ŋuɛni wei kä Fangak. Ɛ ner kɛ ruwan kɛ cäŋdäär. Dhɔran wi̱i̱ ŋuɔ̱ni. Min dɔ̱ŋ dee no̱o̱m ni yɛ kiɛ dee la̱r yɛ rɛy jɔam. Kɛ technology cɛ di̱t ni mɛ. Ciɛ ta̱a̱ wal ɛ dɔ̱ŋ te ni gua̱ndɔɔŋni kɔn kiɛ gua̱ni kɔn. Dirɛ ruac ni rɛy tuɔɔy mi tɛkɛ shabaka dee liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä nyin kɔn diaal cuɔ̱nɛ kɛ te lanɛ kɛ kä social media kɛ ɣöö ti ri ban lat kiɛ te lanɛ rɛy tëëkɛ mi te kɔn thi̱n kiɛ this generation te kɔn thi̱n. Kɛ te ba bi jiämɛ ni kar kar. Lɔ ji̱ Fangak diaal cɛ jiɛ fan kä jɛ kiɛ mäni fan. Kä ɣöö lar kɛ jɛn ɣöö tekɛ youth kiɛ shabab Fangak ti ci ka̱c raar ti wä. Ya̱r mat kumɛ kä päm. Ji̱ raan Fangak kɛ dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ liŋni kɛ ca wee gua̱n ti thi̱n. Ji̱ kam malum mi ro̱ŋ kɛ rɔɔdu mi bi naŋ kɛ rɔ kɛɛl mi bi liŋ kɛ gɔaa. Ŋuɛ̈tni te ya lo̱o̱k kɛn ni ci rɔ tuɔɔk kä Fangak. Te ya kac lɔrä ya lar ya lɔcdiɛn dɔ̱ŋ tɔ̱ wuni Nuäärä. Te bi li̱w kɛl kɛ cuɔ̱ndiɛn kä bi te kɛl kɛ cuɔ̱ndiɛn. Kɛnɛ kä Fangak kɛnɛ gua̱thni ti ya rɔ tɔ̱w thi̱n. Kɛnɛ rɛy pi̱i̱ni ti ya kä juɔc thi̱n. Nyuurkɛ la gaat Fangak. Ti kɔn i̱ ya nɛn kä social media ti ya bä thuɔ̱r tin te kä pom tin te din a ta̱n ruɛy. Ti kɛ ŋuɛt mi ŋa̱ckɛ rɛy Fangak ɛ ji̱ Fangak. Mi la duey mac mi mac dämɛ wi̱i̱ ɛ ta̱w ta̱w. Thilɛ kä Fangak. Kɛ tëë kɔn tëë la wä na ko̱o̱r kä Fangak. Ba lɔ thol i̱ yio̱w kä män cayni ti la thol kɛ cayni kä Fangak. Kɛnɛ ram mi ci lɛ jiɛɛn yi buɔydɛ wä yuɔr yiëër cɛ tɛɛ rɛy da̱rɛ wä riɛk käp ba bi naŋ ni rɛy kɛɛl kɛn. Ɛn kɛn ti ya nɛn kä päm ya rɔ dik lier kä kumɛ. Ɛ bieynikiɛn ti luaal kɔn. Min thil ram mi tim kɛn tämɛ kä Fangak kɛ dim ni Kuer Nyaŋ, wä mäni Juay Bo̱o̱r, wä mäni Paguir, wä mäni Töy. Thil ram mi tim kɛ mi dee wee tɛkɛ ŋuɛt mi yieen kä Fangak. Mi ka̱c raar thilɛ. Kɛn diaal thil ram mi te thok rɔ kɛn diaal kulu kɛ ruac na ŋäc na rɔ. Kɛ wun ti ruac ti. Amɛ liaat kɛ liw yun ɛ la̱t kä Junub Sudan. Thilɛ guämɛ kä kɛ duɔ̱ny ciöök, thilɛ guämɛ kä wur rɔ bar kɛ raan thi̱n kä nɛy. Ŋäc nɛy kɛ wuni ti la yieth kɛ naath. Ɣöö nɛmɛ ŋa? Mi mɛt kɛ kɔn. Tɛkɛ 160 yi kac raar. Kɛ Nuääri. Ɛ kac. Nɛy diaal kɔn Fangak mi duŋ tiec rɛy dee rɛy tuny ŋäc na rɔ. Ŋuɛ̈ni ko̱r la tɛ̈r ko̱r kɛ ɛn ni gua̱thnikiɛn. Mi ci ŋuɛ̈ni Ti yiëë kɛ ta̱a̱ te nath wur mi cɔal i̱ Ciɛɛr wee ci yi kac raar. Kiɛ nath wur mi cɔal i̱ Dhɔal Kueth yi kac raar. Kiɛ nath wur mi cɔal i̱ Ruɔ̱t Liep. Nath wur mi, yani, dhɔl Pan Gak ti ŋa̱c kɛ la dua̱c kɛ mac mi tɛ ni ti kac raar. Ni kä jɛ nyaŋ, ni kä thiäŋ, ni kä cieŋ kuac buur. Jɛ ji̱ Pan Gak der Salome kɛn diaal ti ram dee ti. Kɛ ŋuɛni tin te waŋ ko̱r mi ar Salome ŋa̱t dee duɔth kä cap. Ŋa̱t mi dee te rɛy cieŋ ŋa̱t dee kɛ ben päm. Dee jiöni in wärä kɔ kiɛn di yalem. Ɛ kac. Ti kɔn diaal kɛ te la mi ni ɣän kɛ kɔaŋ kä jo̱w. Pan Gak ti raan dɔw. Mäni mëë juɔc kɛ naŋ kä päm ti raan thuɔr kä päm. A kɔn diaal bä ruɔl yɔ̱a̱ŋ te a bä jiääni kɛ wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ yɛ ba wee kɛ i̱ ci nuɔ̱ɔ̱ri ka̱a̱c raar. Ti lɛ wun nuɔ̱ɔ̱ri mi duɔ̱ɔ̱c mac mi thi position mi dee ka̱a̱c raar. Mi dee loc kä ja̱ŋ kɛ ciaŋ ɛ da̱a̱n ɛ jiɛc kɛ naar ɛ ja̱a̱n thilɛ. Mi ŋa̱cni mini kɔn. Ka̱a̱c ni general mi ŋäc ɛ ɣöö ɛn ɛ nɛŋ ni nɛ ka̱a̱c raar ɛ tɛ guäk kua̱ndä mi wa̱a̱ pay ni. Kä ɣöö ba ŋɔm wä ya ma̱a̱r. Thilɛ cap. Kiɛ muɔthin mi jiäkni lɔcdɛ kɛ ɣöö ɛn ɛ nɛŋ ni yaŋ lɛr kä mi jiäk ya dämaar ya nä. Kiɛ ya maar ya nä kiɛ ya nyimaar ya nä mi dee ka̱a̱c raar kä wun nuɔ̱ɔ̱rä thilɛ. Ka ɛn ɛ general mi ŋäcɛ ta̱a̱ cieŋ kä Jubɛ raar. Ɣöö ti kɔn ni tin la tɔ̱ɔ̱c ni ɣän kä jo̱w mi ci ko̱r puɔ̱t ca raan bi jiɛ. Yani, yɛ kui̱ ŋö na yikɛ riŋ di mi yakɛ lɔ ruɔl. Wal mɛ kuakɛ lɛ bä nyuuth kɛ ɣöö ɛn ɛ nɛ tɛkɛ mal mi lɛl kä Jubɛ kä päm. Ɛ kac. Kɔn ca mɛt. Duundan cɛ tuɔɔk ni guäthdɛ. Ram mi ŋäcni ro̱lɛ kiɛ ŋäcni jiacdɛ. Cɛ wee bi ŋa̱rkä kɛ tɛm mi nɛnɛ min mɔ kac. So, biaŋ päl kä yɛn in kɔŋ dɔŋ la lueeŋ yuɔr ŋä guic ciɛ dɔŋ cɛ liŋ ni yɛ. Wä tɛn nɛy ti ŋuan ti ruac kɛ ŋä. Liɛŋä yɛ. But nɛmɛ jiɛ lo̱c ni nath. Kɔn mi ɛn a ruac. Social media ti la ba bi la thi̱n kɛ nɛy diaal. Tin muɔc kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kiɛ movement a i̱ ɣɔɔ muɔc ɛ i̱ raapä kɛ ŋä social media. Mi ɛn ɛ kɛ loc ŋa̱ni ba kulɛ loc. So dee jiöni yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn tekä Pan Gak. White Army. Ni tekɛ breaking news la bia raar bia bä ruac. Kɛ wuni ko̱o̱r kɔn te waŋ ko̱o̱r kä front line. Mi thilɛ wur mi jiɛn thi̱n bi na lɔ wi̱i̱ yɛ mac naŋ raar. Kä ba na wä mɛt kä social media tɛk ji̱ Pan Gak kä ji̱ ka̱a̱c raar. Nɛy ti latdɛ pa̱a̱r ɔ mi kuekɛ lɛ jiö mecikun mi tɛ ram ji̱ mac dɛ tɔ̱ wä no̱o̱ŋ jɛ. Nɛy ti kɔn mi te raan mac ɛŋu mi dee kulɛ wä lor kä päm. Nɛy te ka̱a̱c raar ri cop kɛ kuɔɔr wi̱c jɛn bä ket kä thikɛ mey. Nɛy tɔ derɛ guic. Kɛ shababni tɛ tɛ̈rɛ ko̱r puɔ̱m ya raan bär ci däman raan ci raan däman ba̱ny piny. Ma jɛn ni kɔn kärɔɔdan dee lɛ car nɛy ti kuɔr wi̱c jɛ naŋ bä kɛl wi̱i̱ diɔ̱k te thim mäc kɛn diaal kulu jäl kɛ yiɛtkiɛn. Bä kɛ nikä. Kä nɛy te yieth na kä Pan Gak te juɔc kä päm. Ca kä juɔc cikɛ riŋ kɛɛl kɛ mäckiɛn. Ni ca kulɛ näk ni kɛ kɛn diaal nyin ɣöö tekɛ mäc yieth ni wuni kɛ wuni. Bikɛ wä kɛɛl mäckiɛn ŋu yikɛ luny rɛy kɛɛl mäckiɛn bikɛ wä tetkiɛn. Ti kɔn kɛ ti la tɔ̱ɔ̱c ni kɛn. Thɔrɛ kɔaŋ kä jow. Ti ram mi mɛ yiëë ran kɛ wun ti la yiëë na kɛn diaal kɛn gua̱thnikiɛn. Can ca yɛ bä mɛt ti tekɛ shabab ci kac raar kä Pan Gak ti ya̱r mat kumɛ. Ɛ kac lɔar nɔ kɛ lo̱. Thuɔɔrkiɛn diaal kulu kɛn kä social media i̱ ram mi ŋäc mi yual pa ciötdɛ wur thi̱n bikɛ wä guiy ni kä cek thi̱n ni kiɛn ni kä nyinkiɛn. Nyinkiɛn li̱ny ni nyin ciek mi yilɛ ŋɛ̈ny ji̱ waŋdɛ la rɔl kɛ ciek mi yirɛ ma̱th mi yɔlɛ ci̱cɛ. Mi nyin kɛ rɔ lo̱ nɛnɛ. Yɛ ŋa̱c därɛ te waŋ ko̱r in ciek mɔ. Buɔy kɛ yɛrɛ nyin ram mi yiliw kɛ mi yɔlɛ kɛ di̱th. Yikɛ wuni ko̱r in ti kɔn yi wä päm. Wuni ti ŋa̱ckɛ kiɛ shabab tin ŋa̱ckɛ jɛ wä kɛ nɛ tɛ̈r kɛ mɛl lɛ ŋu. Ci raar rɔ dee ma tɛ̈r ti kɔn ŋä päm. Nɛ rɛy ni̱n da̱a̱r ɛ wä ti. Kɛ dhɔl yɔ̱ŋ ni jiɛkiɛn kä kɛ pa̱t te bä kä tunyä kä bä kä mi cɔal li̱r. Ca kä nä. Ca kä nä dup li̱r kulɛ ben tunyä la wä däkɛ ben päm. Mi te mal thi̱n ŋu nakɛ cap mi jäl kɛ terkɛ. Mi nakɛ tajɛr mi jäl kɛ terkɛ mɔ. Kɔn nyuɔr rɔ mɛt. Politician ni raan la wäk bɛ rɔ go̱r mi̱eth ala jɛn. Lakin cuɔnɛ caap, cuɔnɛ kɛ yum let. Ya caap ni riɛm nath, caap lat, ni lat. Kä kɔn, la ram mi yiër kɔn kɔn nuɔri. Kɛ kɔn yan rɔ kɔrɔ. Ran mi jiääk la kam ni raar, banɛ la tany raar kä social media, ɣöö ram mi cɛ jiääk. Ɛ cam jɛy, mi ŋäcni rolɛ, ŋäcni jiaydɛ. Banɛ kɛ kur mi mänɛ, banɛ kɛ kuɔr thi̱n mänɛ nɛy. Kɔn lam nɛy panani. Lakin music la thop ni message mi gɔaa. Music la wee a rɛy music ni gɔaa kɛ kui̱ wee mi te wee kɛ mal. Music tekɛ cie mani, musician tekɛ cie mani. Wä te nɛy ti ŋuan te la jiök ŋä Seven Boy ci dee ruac kä social media. Social media mi wä thuɔ̱ny cie mari liak in diaal bä ŋa bä ket wɛ̈ɛ̈r. Kä wɛ̈ɛ̈r liɛm lɛ bɛ ku lɛ lɛm. Kä lɔɔl lɛ bɛ ku lɛ lɛm. Dee jiöni yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kä ŋuan diaal. Gua̱thnikun diaal i̱ yɛn ram mi guic jɛn video mɛ kiɛ live mɛ ta̱a̱ thi̱n kuɛ share. Nɛy ti kɔn yi kac raar kä Pangak. Cikɛ nɛy ti kac raar ɛ yɔ̱ŋ lɛ a rol lä kɛ te rɛy wei. Mëë dan ɛ yieth na. Ca kɛ yiɛn kɛn a lɛ wä jiäk nɛy ti thil mɔ dhuɔɔk ɛ yɔ̱ŋ ni thi̱n kɛn ŋuɔ̱n mɔ. Te di yalɛ wee tɔɔk ɛ kuäär mi la̱t kɛ kɛn kiɛ tɛkɛ delegation mi wä Pangak kä Pom. Mi wä mal wä jäläkä ca yɔ̱ŋkiɛn te kɔn te ya jiäk kä Pom te raan tɔ̱ yɛ kä jɔw yäŋ a raan nä te raan luɔt rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ya kä ka̱m raar kä thiec ji̱n bakɛ bi nyuɔ̱th nuɔ̱ɔ̱ri ti te kɛ nɛy ti kac raar kä Pangak. Min mɔ kac. Lɔr mi nan ɛ kac kɛ li̱w kulu. Yɔ̱ŋ diaal kɔn thi ram kui̱ kɛ Pangak. Ɛ ŋi̱i̱c li̱w kɛn diaal lɛ dee thi ram dee wiee. Kɔn te mi te wur mi la wiee na kui̱ dee nɛ kɔn te kɛl kɛ kum mi ran li̱w wiee na ni cäŋ kä community dan. But yɔ̱ŋ mi te kɛl, yɔ̱ŋ mi lim ni yio̱o̱mdɛ. Mi yiëë ku cuɔt kɛ pen jiee in ci wä da̱c nɛ ni lo̱kɛ. Ma bɛ li̱w. A dee tim yɛn ŋi̱i̱c li̱w kɛn diaal a dee tim. In a dee mɛ jal kɛ wi̱i̱ kä social media tɛn i̱ kac raar kä Pangak. Kɛ yɔ̱ŋ dee a rol kä. In wä ri wä yɛ thokdun mi mɛt kɛ yɛ kac. Ɛ kac ɛnɔ. Nɔmɔ jɛ nɔŋ dee luɔc. Kä yɛn shabab. Nuɔrä diaal tekɛ social media min bä ku nyɔm muɔth yɛ kɛ bä lar yɛ. Mi tɛkɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t kä kɔn ni kä ti kɔn la̱t kɛ rɔɔdɛ ilɔkä. Nɛy te ca nä nɛy te barkɛ ca sur kɛ video cuɔn kɛ no̱o̱ŋ nhial kä social media banɛ kɛ bi post. Ɣɔnɛ history mi yekɛ duŋ biani ɣɔnɛ bi no̱o̱ŋ kɛ bi Junubin ti kɔŋ bikɛ dual kɔn. Kɛ kɔn mi go̱r kɔn ɛn tämɛ ci kɔn go̱r i̱ duundan kärɔ. Go̱r ni yɛ la duundan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö ɛn ɛnɛ wä kumɛ banɛ gɛr banɛ kuɔm lakin ti banɛ bɛ kum kɛ Junubin kɛn diaal yanɛ bɛ kum ni rɔɔdan kɔn kärɔ kɛ yanɛ bɛ kum ni ja̱. Junubin diaal banɛ kɛ kum cuɔnɛ kɛ nyuuth wä kɔn ni la nak kɔn adi. Wur mi wanɛ wä jiɛ waŋ köör. La bi ca ni lär yɛ bɛ nɛn kä bɛ liɛp. But kɔn ɛ suɔr ni indi kɔn ɛ nanɛ. Kɔn ɛ kɛ post kä social media kɔn ɛ post ni mɛy di yan ɛ käp yɛr kɛ ta̱a̱ ya lar ɛ gat i̱ yuɛ ta̱a̱ ya lar ɛ gat i̱ wät. Kä waat ni yan ɛ mɛy di dit käp kɔn ɛ kɛ post. Tɛn bi kumɛ bɛ dual kä bɛ ŋa̱c in guun ɛmɔ guäär bɛ wä thi̱n ɔ. Cɛ bi gɔaa kɛ jɛ. Banɛ rɔ duac dual gua̱thni kɔn diaal lakin nɛy rian inä waŋ köör cuɔnɛ kɛ la kuanɛ post kä social media. Nɔmɔ message mi dee lar nɛy diaal te kä social media kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ni lat kɛ läri gat nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɛ ŋän yɛn ram mi dɔ̱ŋ la ruac ɛlɔ̱ŋ kä social media kiɛ te kä läri diaal kɔn dɔ̱ŋ lat kɛ rɔ̱diɛn. Kin ŋän wun nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ panan nuɔ̱ɔ̱rä mi la käny raar mi tɛm jiɛm yɛ lo̱ bɛ bi lat. Nyin kä diaal a ba bɛ lat mi tɛm mi jiɛ mi ci ŋä ŋɔŋ mi ci rɔ lot kä ɣöö dee wä ni ŋän kä studio dee wä kɛt la wɛɛ bɛ lat. Kɛ jɔw. But message dä kä yɛn nɛy ti kɔn use social media. Yɛn use social media. Gɔaa ɣöö ɛn nɛ mi tɛ kuäär mi ruac kä movement IO bia naŋ kä social media ba liŋ Junubin diaal mi tɛ kɛ din te lat kɛ pa̱a̱ri bia kɛ nyuɔth Junubin mi tɛ kɛ meri an kɛ bia kɛ nyuɔth Junubin. Lakin mi tɛ nɛy ti canɛ na kiɛ tɛ nɛy ti a käp Kua kä la bar kɛ ya kä bar tekɛ piny. Ɣän kä sur mi banɛ kɛ nööŋ kä social media. Ŋäcni jɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r mi guɛy kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä ko̱r mi guɛy kɛ Junubin diaal. A raan nakä ba muɔl piny guɔ ya muɔl piny thi̱n bɛ tɔ̱ bɛ tɛɛth rɛy juaacni ɛ tɛɛth thi̱n. But ɣän ɛ nööŋ kä social media banɛ bɛ post. Mɔ mi dɔ̱ŋ dee mat yɛ yɛn ka Nuɔr diaal. Cɛ bi wä bär kä live dee cɛ bi wä bär. Ba bi lat ni yɛn mi naan ci tuɔɔk kä Pangak kä ɣöö thil ram yɛn ɛn wä run yɛ lat. Pen ni ŋän niɛn. Ɣöö gɔaa ɣöö yɛn mi ci rɔɔdɛ lat yɛn i̱ diaal yuɔth social media. Ni kä yɛn White Army kä Pangak la no̱o̱ŋ ɛ raar kä social media bia bi lat kä ɣöö nɛmɛ ciɛ gua̱dɛ mi tɛmɛ a lat kɛ wrong bia bi lat ciɛ gua̱dɛ. Lakin mi nani bä nyɔm mä ni yɛ kiɛ bä lat yɛ lɔŋ immediately. Ni ti ca näk ɣɔrɔ kɛ nuɔ̱ŋ kä social media bia kɛ bi post bä luɔc yɛ ni kä diaal. Kiɛ ma ri ni nuɔri. Ram mi a näk waŋ köör ɣɔrɔ yɛ sur piny mi bia nuɔ̱ŋ kä social media bia bi post cɛ gɔaa. Bia post ni mec, bia post ni rial ti ya käp. Ti ni important ni kä kumɛ bia kɛ post lakin ram mi a näk ni ti ca näk. Yäŋ bia kɛ näk a dukɛ lɛ kul yuɔrɛ kɛ sur bia kɛ nuɔ̱ŋ kä social media. Min dee manɛ yɛ nɔ kä nɛy ti kɔn la kapɛ yɛ min cɛ liŋ kä wa̱a̱t cɛ liŋ kä yuay. Ram mi cia käp mi mɔ a duk kä cia käp kä ɣöö yɛ nɛnɛ ca bi näk. Kä ɣöö askeri, kä ɣöö askeri mi askeri käp cɛ yɛ git. No̱o̱ŋ yɛ kä social media bɛ bi ruac kä bia nyuɔ̱th kɛ wi̱c Junubin kä ɣöö ram mɛ ram mi a käp mi mɔ a duk kä cakɛ yɛ bi näk kä ɣöö kɔn cakɔ näk ni na gɛr kɔn ɛ kumɛ. So bi ruac dee bɛ fee ŋuɔnɔ. Ɣän nɛrɛ wäkä yɛ diaal in wär diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw.